Ekrem, sıkı tutun, tamam mı? Sakın açma. Başka bir şeye bin oğlum.
Güzel mi Ekrem? İkinci kez biniyorsun. Evet. Gözünü kapatıp dua ettin gördüm. Çok mu eğlendin? Tamam. Aferin. Sıkı tutun, tamam mı? Emniyet kemerini falan çıkarma sakın. Bütün paramı harcayacağım. Çok tamam mı? Var mı bir de? Asker, Çarpmaz oğlum. Onu ona göre yapmışlar. Emniyet kemerin takılı mı? Emniyet kemerin takılı mı? Tamam. Sıkı tutun. Uçak kalkıyor. Duayla başladık. Hadi bakalım. Ne? Hadi artık. Tamam, bitti. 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 Bak burada ağlarsın. Bitti, bitti. Biz habere vereceğiz. Çok mu sevdin? Evet, yarın da gelelim buraya. Tamam. Paramız var değil mi? Ha? Paramız var değil mi? Var. Başka neye bineceksin? Ben de gitmek isterdim. Ona büyüyünce geldiğimizde binersin. Şimdi binsem. Ha? Şimdi binsem. Ama şimdi almıyor. Bak, ablaya sordum. Yarın bineriz. Ha? Şu mu çok? Aha. Ya Bak, şu üst katta da bir şeyler var. Gel bir de oraya bakalım ne var. Belki orada sevdiğin şeyler vardır. babaanne bunun neyse kalmış. Tamam. Gel bir karikata bakalım. Buraya gelelim. Anne diyor. Anne tamam mı? Sen Korkut'un elinden niye korktun? Şaka yaptım ben. Kafanı düz. Boşuna para yoydun yani. Babaanne Tünel düşene kadar kafamı bıraktık. Şey bitince, tünel bitince çok korkunç bir iskelet vardı. O yüzden böyle kafamı eğdim görmemek için. Gel. Evet. Kartına kaybetme, dikkat et. Babaanne, bu bitin, bu park bitince yeniden başlayalım. Ha, bura çocuklar, bebekler içinmiş ya. Ben parayı biliyordum. Ha.
Küçükken ben seni bildiriyordum bunlara. Gördün mü? Gel. Ne o? Duydum. Girmek istiyor musun? Ne yapacaksın orada? Trombolinde mi oynayacaksın? Yok, burada konuşuyorum. Kaç yaşında? 8. 7 yaşında adam. Sana göre Aa, değilmiş. 7 yaşındayım zaten. 7 tam bitti. Olmuyor. Baba ne oluyor? Bırak küçüklere göreymiş. Ama seni almıyorlar. Gel. Burası küçük çocuklar için. Balıklar çıkıyor. Çıkana vuracağım. Oğlum bak sakin bak. Dikkatli olacaksın. Çıkana vuracaksın. Öyle hepsine vurup da yorulma. Çıkana vur. Hadi. Daha kredin var. Bunu ben açmadım ki açık. Birisi açmış oynamak istememiş. Bırakmış öyle.